Chère Sylviane, chère famille, chers proches, pour tout dire, chers camarades, nous sommes ici rassemblés, les anonymes, les anciens, les futurs, j'espère, pour évoquer le départ de Lionel Jospin. Avec lui, c'est une part de nous-mêmes qui s'en va, comme ôtée, comme arrachée. Mais si nous sommes là, c'est pour exprimer ce que nous devons tous à Lionel Jospin. De nombreux Français, sans Lionel Jospin, leur vie n'aurait pas été la même. Leur parcours scolaire, universitaire, aurait été plus heurté. La durée de leur travail aurait été plus longue. Leur premier emploi n'aurait pas été trouvé. Leur couverture maladie n'aurait pas été universelle. Et leur droit à une vie commune, sans différence de genre, n'aurait pas été aussitôt reconnu. Sans Lionel Jospin, il n'y aurait pas eu la parité, il n'y aurait pas eu aussi le quinquennat, bon, qu'on en ait pensé après, et il n'y aurait pas eu aussi un accord important pour la Nouvelle-Calédonie. Et on sait que ce que la Nouvelle-Calédonie, quand elle n'est pas orientée comme il convient, peut produire de violence. Il nous adresse un ultime message, celui de notre propre responsabilité pour préparer la suite, car il doit y avoir une suite. Il nous laisse, oui, il nous laisse une fois encore seuls face à nous-mêmes, avec notre conscience. C'était d'ailleurs une philosophie de la vie qu'avait Lionel Jospin. Chacun était libre, il n'imposait rien, mais chacun devait savoir que sa conscience devait être le seul guide. Alors nous restons là, lui rejoint Léon Blum, Mendès France, Mitterrand, ces hautes figures qui ont donné au socialisme français son éclat et à la République française sa grandeur. Nous l'aimions pour ce qu'il était, un homme aux convictions carrées, anguleux, comme il le devait, mais agile, souple, jamais rond, mais souple, comme il le fallait. Nous l'aimions pour ce qu'il représentait, une façon de faire de la politique parce que c'était sa passion. Nous l'aimions pour ce qu'il incarnait, une famille, notre famille, famille de la gauche, dont il était le chef, et qui, comme dans sa chanson préférée, nous aimait. Oui, il nous aimait, nous l'aimions, mais si la vie inéluctablement nous sépare, elle n'effacera rien. Et promettons-nous simplement, cet après-midi, ici, d'être dignes de lui.